U sarok Laitlyngkot hadooh Langkyrdem uwa dang em hei pynchna pynheh, kattæ deiwa sliah ya ki chariñ loom, neipor chaipor jooh wanrah u yei jia wa sñiawsih, heiwa ki kari wa lai luti jooh chah rah chah rong ki hei ur moo ur khyndaw, wei chah ban ha ki moo. Ha kani ka kynti leh kawi ka kari Suzuki Super Carry kawa em number ML 10D 3097 da chah ban ko ha u moo uwa da hap na chariñ loom. Uwa yah ya kani ka kari uwa na Umsning da khana u wa heipor wa lai luti wei dang em leh ki kari pooh chilum kiwa tih da wan uwi u moo uwa na jrong uwa da hap ha kani ka kari. Kani ka kari da chah ktah bha i bynta wa na khmat ko, wei da em bha ym em hap ko cha synrang, deiwa em ki moo harud sarok. Uni u sarok kamwa man kattæ toh uwa chah u lai du nadooh i por 10:30 i step hadooh 3 waje i sngi, wei nadooh 9 waje i miet hadooh 4 waje i step, yow e lad ya kiwa kreh yow leh yei kam yong ki. Phi don lang ne kali em? Ha? Phi don lang ne kali? Oh, don lang ha. Phi sah chino? Cha Umsning. Jait yu phi? Nga jait Nongrang. Oh, mynne por ba hap ne u maw kali. Ha kano rukom hap ne u maw por ba yaid phi ne? Por ba yaid ni, ka don ka machine kan ba drill ne. Ka dang drill ne, ka ngi yaid beit. Wan ke mon ka na jrong ke. Long mynne por ba phi yaid ne, kano company u dang trei ne. U dang trei, u dang drill. U dang drill hangtu, tæ sa hap u maw, sa ngat kali jong phi. Ngat kali jong phi. Oh, to. Tong phi, ya mi ten diat. Yow pyni nga stei ba yow tip ru ba kini company la sarang kata. Em, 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 em. Ya, sa cha Umsning.